Alhamdulillah, malam nyoe geutanyoe ka dapat taperingati kembali malam nyang peunoh beusejarah, yaitu menyambut tahun baru Hijrah, Hijriah. Thon 1455, kan? Salah tu. Teuma roh gohlom panjang lebar, ya, tanyoe peugah haba, tanyoe naseuhat, tapeugah bacut peraturan deungon dakwah. Ya, sabab geutanyoe kadang-kadang hana muphom peraturan, watée hana muphom peraturan ka sagai Teungku Syukuran peugah meunoe melanggar peraturan. Ya, teuh peraturan jak bak dakwah. Peraturan jak bak dakwah beuna peuet boh di. Teuh peuet boh di. Nyang pertama, di nyang pertama datang. Di nyang keudua duduek. Lheueh duduek, deungon diam, baru deungon. Nyan peuraturan geutanyoe jak bak dakwah. Dak peuraturan jak beuet lagée nyan cit, datang, duduek, diam, deungon. Keuban tadeungar lé geutanyoe meunyoe hana diam? Keuban taceureunoe dakwah, siraman rohani nyang geusampaikan lé ureuëng-ureuëng tuha ataupun lé gurée-gurée teuh, bila geutanyoe hana taiem? Nya, tapeugah haba lagée keujadian nyan. Nya, di teungku dakwah peugah haba, tanyoe peugah haba nyan ka hana syarat, hana deungar, kana hana diam. Jadi, deungar dan diam nyoe saling berdekatan dua. Jadi, diam ilée baru deungar taceureunoe. Nyan syarat jak bak dakwah. Ya, datang, duduek, diam, deungar. Kemudian ureuëng jak bak dakwah. Ya. Ureuëng jak bak dakwah, ya, nyoe beubagi cit. Ya, na limong boh golongan ureuëng jak bak dakwah. Ya, nyan kayém lôn peugah-peugah watée lôn dakwah-dakwah jameun. Ya, baik lôn gohlom jeuet dokto ka dakwah jameun. Man jameun hana tamong dalam media. Meunyoe jinoe, teungku-teungku ka lam media. Tapajoh bu ka lam media. Tahe tagulée-gulée na bilék ka media. Tacah lampu di likot ka tamong lapi. Jadi teungku lapi lôn jameun lôn dakwah. Trok meusaboh gurgoe, di watée gurgoe, di bak ceurapée unen. Ilôn bagian tunong-tunong. Meunyoe bati bagian barô, ilôn bagian tunong. Peue jih keudeh ulée jih watée that. Pokok jih, payah tajak binti dua beusambô. Ureuëng jak bak dakwah macam-macam. Nyang ladôm ureuëng geujak bak dakwah, geujak deungoe bak teungku peue ka geupeugah. Nyang ladôm ureuëng geujak bak dakwah, geujak lom teungku bak pana salah. Nyang ladôm ureuëng geujak bak dakwah, jak deungoe lucu deungon kasidah. Nyang ladôm ureuëng taba dawa, jak tamah ileumèe deungon ibadah. Nyan, limong macam ureueng jak bak dakwah. Nyan. Ya, ladôm geumaklum teungku pat-pat masalah. Geuba HP geureukam. Ya. Oh, inoe teungku salah bak. Nyan ka jiteutamong peunjara. Ya. Nyang ladôm cit geujak deungoe. Ya, geujak deungoe teungku. Nyan, geujak deungoe lagu. Nyang ladôm geujak kalon teungku. Nyan, peue itam peunjara. Nyang ladôm, ha, geujak bak dakwah keu ibadah. Ya. Jadi, mudah-mudahan geutanyoe barôh golongan nyang keulimong jak bak dakwah. Ha, tujuan geutanyoe tajak bak dakwah adalah, ha, untuk sebagai nilai tambah bagi ibadah kita. Taniet lé geutanyoe tabeudôh dari rumoh, tabeudôh dari bilék, ya, tajak deungon dakwah nyoe beujeuet keu nilai ibadah. Beuneutuléh lé Allah, beuneucatat dalam buku amal keubaikan geutanyoe. Ya, meunyoe ikhlaih geutanyoe deungoe dakwah, ureueng dakwah ikhlaih, ureueng deungoe pih ikhlaih. Deungon beureukat geudakwah lé ureueng dakwah walaupun saboh kalimat, bisa manfaat, jeuet geuamalkan, jeuet keu ileumèe, peurubah geuhnyan dalam keuhidupan. Ureueng dakwah na pahala, ureueng deungoe dakwah pun na pahala. Hadirin dan hadirat sidang thalabah rahimakumullah. Teuma lé geutanyoe sesuai deungon tema geutanyoe malam nyoe, memperingati tahun baru Hijriah. Ya, thon baru Hijriah. Maka perlu kita ulang sejarah supaya kita jangan buta terhadap sejarah. Payah taulang, tareli kembali, supaya sejarah-sejarah nyoe bisa mantap dalam benak kita. Dan juga sekaligus, sejarah nyoe tersambung kepada generasi-generasi yang selanjutnya, generasi-generasi yang akan datang. Ya, bèk hanya geutanyoe taangkat sejarah-sejarah gob. Ya, sejarah-sejarah ureueng-ureueng kafé mantong. Sementara sejarah-sejarah droe, sejarah Islam, geutanyoe lupakan. Ya. Maka oleh karena demikian, dari peristiwa apa, dari sejarah peue, dimulainya tahun Hijriah? Lé sahabat Nabi neupeugöt thon Hijriah nyoe dari peristiwa peue? Dan siapa yang memprakasainya thon Hijriah nyoe? Atau meunyoe basa geutanyoe, soe nyang, bukon nyang ciptakan thon Hijriah Islam? Berarti thon Hijriah nyoe diprakarsai oleh Saidina Umar. Jadi bak masa nyan Saidina Umar pernah mengirim sepucuk surat kepada sang bawahannya, jajarannya, atas nama yaitu Gubernur Basrah yang bernama yaitu Musa Asy'ari. Geulayangkan sepucuk surat lé Musa Asy'ari, lé Saidina Umar, Umar bin Khattab kepada jajarannya, yaitu Gubernur Basrah atas nama Musa Asy'ari. Watée neubaca surat Saidina Umar, watée neukalon isi surat nyoe, pajan trok surat nyoe dan pajan beurakhé. Arti jih peue surat hana teutanggal. Nya, hana tanggal, hana thon. Nya, maka geukirém seupucuk surat balasan keupada Saidina Umar. Isi surat geukirém lé Musa Asy'ari bunoe, nyang bahwa surat yang surat anda kirim sebagai pimpinan kami, surat yang anda kirim yang tanpa dibubuhi tanggal telah saya terima. Watée neubaca lé Saidina Umar neukalon isi surat nyoe, surat nyoe berupa kritikan beraroma sindiran. Ban geubaca surat lé Saidina Umar yang telah dikirim lé bawahannya, yaitu Gubernur Basrah, terpahami yang bahwa nyoe merupakan kritikan beraroma sindiran sekaligus sindiran. Nyoe keuh inoe keuh Saidina Umar beuseumangat teugerak até untuk menciptakan tahun baru Islam. Nah, nyan ban Saidina Umar. Saidina Umar watée dikritik lé bawahan, han teusinggung, han emosi, han beungéh. Karena Saidina Umar sidroe peumimpin nyang berjiwa besar. Nyang rendah hati, berjiwa besar. Hana beungéh Saidina Umar watée kritik lé rakyat. Nyan keuh Saidina Umar. Beda that ngon geutanyoe. Geutanyoe sagai han jeuet dikritik lé gob. Sagai geutanyoe han jeuet kritik lé bawahan keu lé rakyat. Watée kritik geutanyoe ka teusinggung. Oh, hana katuri lôn. Nya, ka kritik-kritik lôn. Nya, nyan ban angkuh geutanyoe. Nyan keuh peumimpin lagée nyan, peumimpin sombong. Bacut taho ngon bi'un. Ureuëng hana teurimong saran gob adalah orang sombong. Sabab makna sombong, batarul haq, mengingkari kebenaran. Padahai benar yang kita katakan. Beutôi nyang geutanyoe saran, tapi tidak mau menerimanya. Itulah takabur. Itulah ciri-ciri pemimpin Fir'aun. Nyang keujeuet hana maju-maju geutanyoe, han tadeungoe saran gob. Beda dengan pemimpin Saidina Umar, nyang keujeuet pakon maju Saidina Umar dalam memimpin. Islam bak masa Saidina Umar cukup berkembang, cukup kuat. Agama kuat bak masa nyan, negara pun maju. Rupanya Saidina Umar sosok pemimpin yang tawadhu, yang rendah hati. Bahkan di awal kepimpinannya, watée Saidina Umar nyoe ka dilantik, ka diresmi menjadi pimpinan pemimpin, dengan secara tegas Saidina Umar nyoe neupeugét pengumuman kepada rakyat, "Wahai rakyatku, rakyat lôn, gata ka tapeucaya lôn sebagai pemimpin, pemimpin gata mandum, pemimpin droe mandum. Tapi beuneuteupeu lé droe lôn nyoe kon sidroe malaikat, lôn nyoe kon sidroe rasul, kon sidroe nabi nyang maksum. Lôn adalah manusia biasa. Punya kesilapan, punya kesalahan. Dikala lôn salah, nyoe bék malée, bék seugan neutegur. Nyan ban teuh nama, bék yo-yo neutegur. Meunyoe lôn ka muwi nyang kala laju neutarek uneuen. Meunyoe lôn kira-kira ka salah, neupeubeutôi lé droe rakyat. Bék lôn gara-gara lôn mat peumimpin nyoe jeuet keu sarana lôn tamong neuraka singoh di uroe akhirat. Bék deungon jabatan nyoe lôn singoh jeuet keu bahan bakar untuk geuadeueb lôn dalam neuraka Jahannam. Nyan ban Saidina Umar. Watée na jabatan Saidina Umar gobnyan yo geulôb lam neuraka. Yo geutakot han tamong syeuruga awai nyoe. Watée geumat peumimpin, watée na saboh jabatan, nyang geuharab deungon jabatan nyoe meunjadi sarana dan prasarana untuk masuk syeuruga. Nyang keujeuet, Saidina Umar neupeutamong syeuruga lé Allah singoh uroe akhirat, bismillah. Nyan gara-gara peumimpin nyang adil. Saidina Umar tamong syeuruga karena adil dalam pemerintahan, adil dalam memimpinnya. Hana teujadi keuzaliman. Nyan, hana memihak. Hana geubeda lé Saidina Umar aneuk tiri deungon aneuk kandong. Nyang salah teutap salah, nyang beuna teutap beuna. Nyan ban peumimpin, keupimpinannya Saidina Umar. Bahkan takalon Saidina Umar sangat bersahaja, sangat sederhana dalam kehidupan. Aneuk Saidina Umar watée jak sikula, ipeukaru lé kawan-kawan ngon-ngon bak sikula. Bai kalon aneuk Saidina Umar bajée ka meutempé na meulapan boh tempé. Ipeukaru lé ngon-ngon dalam bak sikula lam lokal. Ih, aneuk peumimpin, masa sidroe aneuk peumimpin bajée meutempé trok lapan boh tempé. Nyan Saidina Umar hana geupeudeuh bak rakyatnya hidup bermegah-megah, bermewah-mewah. Aneuk neuh sendiri lagée kon aneuk sidroe pejabat ataupun sidroe peumimpin. Ha, jadi Saidina Umar nyoe leubeh mengutamakan keu rakyat ketimbang ngon keuluwarga droe. Nyang penting rakyat nyoe beumakmur. Nyang penting rakyat nyoe beusejahtera. Beda ngon geutanyoe, nyang penting geutanyoe pruet droe dilée uroe nyoe. Rumoh dilée beuraya-raya. Nah, keundaraan na tujoh, di rumoh ban tujoh beuna keundaraan. Roh gohlom taduek peumimpin geutanyoe bagian hana nampak bumoe. Bagian éh jambo hok. Watée ka taduek peumimpin geutanyoe, ya, rumoh ka lagée istana. Ya, di Saidina Umar na. Watée ka na duek peumimpin lé Saidina Umar, tamah gasien. Ya, nyang penting negara maju, rakyat beusejahtera, beumakmur. Ya, Saidina Umar sangat adil. Maka dengan keadilannya Saidina Umar neupeutamong syeuruga lé Allah. Nyan beutôi-beutôi jabatan benar-benar mempergunakan sesuai prosedurnya. Nyan nyang benar-benar mensyukuri terhadap rahmat yang dianugerahkan oleh Allah. Dengan jabatan bisa masuk surga. Berbeda kadang ngon geutanyoe, dengan jabatan bisa menghambat kita untuk masuk surganya Allah. Dengan jabatan bisa menghantarkan kita masuk neraka. Nyan inan beda. Nyan. Maka oleh karena demikian, nah, Sayyidina Umar neuhôi lah. Jajarannya, bawahannya neuhôi keu istana. Watée trok bak istana, ka trok bak aula, peugét lah rapat nyang memimpin langsung oleh Sayyidina Umar. Geubuka rapat lé Sayyidina Umar. Lôn tuan panggil droe-droe mandum bak uroe nyoe dalam rangka menciptakan tahun baru Islam. Coba bukakan pendapat masing-masing. Dari mana kita mulai tahun Islam? Dari sejarah apa? Dari peristiwa apa? Nah, kita bubuhkan ataupun geutanyoe pakai untuk tahun Islam. Nah, maka berkembanglah pendapat. Beragamlah pendapat. Ada yang menyarankan tahun Islam dimulai dari tahun kelahirannya Baginda Rasulullah. Sebagaimana tahun Masehi dimulai daripada lahirnya Nabi Musa. Nabi Musa, Nabi Isa. Nabi Musa alaihissalam. Saboh saran. Na nyang saran, bak lôn na saran bacut. Nah, bagi lôn, ada baiknya kita mulai tahun Islam dengan peristiwa turunnya wahyu pertama. Na nyang saran meunan. Na nyang saran thon Islam nyoe, kita mulai daripada peristiwa hijrahnya Baginda Rasul. Nya, watée neucéb-céb, neubanding-banding lé Sayyidina Umar, nyoe pendapat nyang terakhir nyoe leubeh cocok, ya, leubeh pah, ya, leubeh mantap. Jadi, thon Islam nyoe tamulai daripada peristiwa hijrah Nabi. Dan punya alasan pakon tamulai daripada thon hijrah nyoe. Pakon tamulai daripada peristiwa hijrah. Karena hijrah nyoe kheueh sebuah sejarah besar dalam Islam. Karena hijrah Nabi nyoe kheueh awal kebangkitan peradaban Islam. Ya, karena Nabi Muhammad nyoe neuba Islam pun neukembangkan Islam di kota kelahirannya, yaitu kota Mekah. Ya. Inan pun neukembangkan Islam. Berapa lamanya? 13 thon Nabi Muhammad neukembangkan Islam di kota Mekah. Tapi sangat sedikit yang menerima dakwah Rasul. Leubeh dominan, leubeh ramé menghambat dakwah Baginda Rasulullah. Bahkan Nabi Muhammad nyoe harus hijrah, dikejar. Nabi Muhammad nyoe dikeupung, dipicrok, ditiup lé saudaranya sendiri. Maka cukup sedih. Nabi Muhammad sedih that dalam perjuangan pertamanya. Ilét Nabi Muhammad, ditiup Nabi Muhammad, Saudaranya sendiri, wali sendiri, bak teumpat keulahirannya sendiri. Maka na lagée sedih geutanyoe? Na lagée sedih geutanyoe? Hana kan? Ha, geutanyoe paléng-paléng itiep gampông gob. Kon saudara teuh tiep gob. Hana ka tadi. Nyoe nyang tadi apa tu sendiri? Tempat dilahirkan, dibesarkan. Nyan nyang cukup sedih. Nah, jadi perjuangan tanyoe bèk tapike, nah, ka hebat that. Perjuangan geutanyoe ka sulet that, leubeh brat perjuangan Nabi. Coba tabayangkan perjuangan Nabi. Nabi geupeuturi Islam keu ureueng nyang hana turi Islam. Orang yang tidak pernah kenal Islam sama sekali. Ya, jadi membawa Islam kepada orang tidak pernah mengenal Islam. Geutanyoe uroe nyoe taba Islam keu ureueng nyang telah pernah kenal Islam. Ya, mengislamkan orang Islam, ya katanya. Meunyoe Nabi mengislamkan orang yang belum Islam. Soe? Hék geutanyoe na? Hék Nabi. Geutanyoe taba dakwah uroe nyoe, taseumeubeuet, taceuramah lagée nyoe keu ureueng Islam. Ya, ureueng cit memang ka na ileumèe, ka na tauhid, ka na fikah. Man pakon cit hana muphom, ka hana muphom. Ya, pura-pura hana muphom droe. Ya, pura-pura hana muphom, padahai mandum muphom. Soe ureueng nyang hana muphom seumayang wajéb? Soe ureueng nyang hana teupeue zakeuet, ha, wajéb pih. Puasa Ramadhan peureulèe. Mandum geutanyoe ureueng Islam tateupeue. Soe hana tateupeue geutanyoe hanjeuet dengki, hanjeuet ria lam ibadat, hanjeuet teugabu. Mandum geutanyoe Islam tateupeue. Maka pakon cit tanyoe hana taamai ulah-ulah droe. Ya. Cuma geutanyoe, ha, memberi semangat, memberi support sagai keu ureueng Islam. Ha, tapi semangat kembali. Maka oleh karena demikian, adik-adik mandum, santriwan, santriwati, geutanyoe yang namanya perjuangan nyoe tetap na tantang. Kembali kepada sejarah Rasulullah. Ya, bèk tapike Nabi Muhammad nyoe mulus bak neuba Islam. Le that liku-liku. Harus dijalani kerikil, batu-batu kerikil. Ya, dengan penuh kesabaran dan ketabahan, maka mencapai kesuksesan Rasulullah. Meunan cit geutanyoe dalam perjuangan agama, teungoh tabeuet nyoe tantangan brat. Ya, pulang geutanyoe tinggai lam dayah. Han saban lagèe tinggai lam dayah, geutanyoe tinggai rumoh droe, serba kekurangan. Malam kadang-kadang gula taék, uroe tabeudôh tajak sikula, tajak sikula kadang-kadang ngon tapak. Nya, tawoe kadang-kadang cok uroe timang, pat tajak sikula ngon tapak, rot blang lom. Nya, meujan-jan di geutanyoe dipuih angén ka lam blang. Ka beudôh woe manoe lom. Trok keudeh lé geutanyoe payah talop pageue gawat. Bah talop pageue ban taeu ka bajèe ka teuha, ka teuha bak barong. Bai kalai ngon ka deuh bajèe utang. Ka woe ya kantô bajèe. Nyan mandum-mandum geutanyoe tantangan. Ya, harus tasaba, kawan. Meunyoe peureulèe geutanyoe keubahgiaan, harus tasaba dalam peujuangan. Neupeugah lé Ibnu Abbas, "Daliltu taliban, hina aku di kala waktu menuntut. Akrimtu matluban, mulia aku waktu dituntutkan orang." Memang meunyoe teungoh tamenuntut cit hina geutanyoe. Ya, hék teuh, keunong lé cukôp geutanyoe. Keunong lé Lé po keunong, lé seupôt bak mak. Nah, watèe seupôt pih ka meucut, pancak punggong. Ka lagèe ureueng Yehuda, kan? Sesuai deungon keuteurangan, hana peue bak poh. Karena mé geupoh gurèe kheun hai pajoh lam apui neuraka. Neuusaha mantong bèk geupeuteubiet dayah nyan, neuusaha geupoh maté jih. Lam bèk geupeuteubiet. Meunyoe geutanyoe ka geupeuteubiet dayah, hana jeuet keu ureueng laén. Hana. Nah. Meunyoe ka geupeuteubiet dayah, meuteupeue masa depan hana lé. Hana lé doa tinggai doa gurèe bak koperasi. Nyan usaha nyang kuat. Ilôn dak teungoh lôn buet meunan, lôn usaha mantong bèk teubiet deungon hana horeumat. Hana jeuet keu ureueng lé. Ka tatem jak buet aneuk meutuwah, ka na taufik hidayah. Nyan tugaih geutanyoe, ya, peuseunang até bu. Mita doa gurèe bacut. Bèk sagai-sagai tapeuweueh até gurèe. Bèk sagai-sagai tapeusakét até gurèe, bèk sagai durhaka deungon gurèe. Ya, hana yum péng. Ya, nyan peureulèe lôn peuingat. Nyan neuusaha mantong droeneuh keu masalah geupoh bah geupoh. Bila peureulèe sitiap thôn sigoe-goe, ilôn ka trép that beucukra hana neupoh-poh kan peuduek sigoe. Ya, jak sigoe, kan? Ya. Nyan bèk pajoh lé apui neuraka. Ya, nampak, ya? Maka dalam perjuangan nyoe penuh tantangan. Sabar, sabar. Pane mungken tanyoe beujeuet beuseunang laju. Dan ilôn watèe lôn jak buet i Mudi jameun kan cukup rhah inan macam tantangan. Cukup rhah inan. Nya, watèe lôn jak buet Mudi di péng hana, di watèe nyan buet lam kawan nyan-nyan. Kai yue-yue balèe ti. Hai tanyoe buet. Nya, kan talôn kawan. Ikot tamat SMA aja. Misai mantong wéh kara. Tanyoe tamat SMP kan biôh, nah, gadôh lam kawan. Nah, tapi walaupun tantangan, lalu sabar. Karena na cita-cita. Uroe nyoe hana peubiar kamu dihina asal hatimu besar. Kamu akan menjadi orang besar. Biar kamu dihina. Lôn baca pepatah nyan. Biar kamu dihina, asal hatimu besar, kamu akan jadi orang besar. Uroe nyoe bah ka hina lôn. Ya, tapi hati geutanyoe besar. Tanyoe pasti teupeu besar. Ya. Hana mungken tanyoe rayeuk laju meunyoe hana diawali oleh ubeut. Ya, maka sabar. Ya, tantangan dalam beuet, juga tantangan geutanyoe dalam seumeubeuet. Ka lheueh tabeuet kana iéleumé ala kadar, beudôh taseumeubeuet peue lam dayah, ataupun tawoe gampông singoh taseumeubeuet, nyoe pun tantangan. Bèk tapeugah tanyoe, meunabi pun kon seumudah kita bayangkan bak neupeujuangkan agama, bukan semudah kita balik telapak tangan. Sin salabin, kan? Nah, tidak agama kon. Nah, butuh perjuangan, butuh pengorbanan. Nyoe kheueh perjuangan Nabi watèe neuba dakwah di kota Mekah. Nah, saudaranya sendiri diusir Nabi Muhammad sehingga baru hijrah ke kota Madinah. Nya, trok kota Madinah, ureueng Madinah nyoe geusambot Nabi deungon peunoh geumbira, deungon peunoh rasa seunang bahagia deungon keudatangan sidroe rasul. Ureueng Madinah ka geuteupeue nyan Nabi nyang akan geubangkét lé Allah, Nabi akhé zaman. Nyang geupeugah-peugah lam kitab Taurat, bak akhé zaman singoh akan lahé sidroe rasul. Ha, yang akan merubah wajah dunia, yang membawa sebuah kebenaran. Ureueng Madinah nyoe geuteurimong Rasulullah. Tala'al badru. Hadarat. Ha, kan? Itu budaya hadarat. Ha, dengan hadarat, dengan dukdon, dengan rapai, geusambot keudatangan sang penyuluh alam. Nyan, ureuëng Madinah nyoe cukup leumbut-leumbut até. Geuteurimong Nabi, karena pakon ureuëng Arab nyoe ingin maju. Di awak Makkah hana ingin maju, ingin lagée tok tapi nyan ban cara ureuëng Makkah buet nyan. Ka? Sidroe pangulée alam geukirém han ditueng lé awak Makkah. Peue bangai peue carông? Ya, bangai. Bangai hai ikhlas. Ya, geutanyoe tamita, tameulakée bak Allah peutrok sidroe rasul. Deungon na ureuëng carông lam daerah, na ureuëng carông lam gampông, gampông-gampông bisa teukeunal, gampông-gampông bisa maju. Majulah Madinah bak watée nyan, teukeunal Madinah. Nah, kan berkembang peradaban-peradaban Islam bak watée nyan gara-gara na Nabi sidroe ureuëng carông. Nya, meunan cit geutanyoe meunyoe peureulée nyak maju gampông, payah beuna ureuëng carông lam gampông geutanyoe, bék bangai teumandum. Nya, kan beuna ureuëng carông. Nah, bahkan tiep mita ureuëng carông. Bék nyang kana taneuk picrok. Tati tinggai tetapi-tapi ngeunot kan. Ya, deungon na ureuëng carông jeuet geukeumbangkan agama, deungon na ureuëng carông geupeumaju gampông, geupeudong dayah keu jinoe. Ban kana dayah ka maju gampông, ka teukeunal nama gampông. Pakon ithée Arungan, pakon? Gara-gara na dayah. Pakon ithée Kuta Krueng? Gara-gara na dayah. Pakon teukeunal Mideunjo? Gara-gara na dayah. Meunyoe na dayah, ituri. Nah. Nya kan? Hai Kuta Krueng kon gampông, ataupun pemukiman, kan? Hai turi si hana dayah. Ya, jadi meunyoe na dayah, ka ituri. Meuseu teukeudi maju dayah ngon Blang Mané. Pat lé Blang Mané nyan? Di Simpang Mamplam. Pat Simpang Mamplam nyan? Keupeue keu Simpang Mamplam? Peue Blang Mamplam nyan? Ya. Ya. Meunyoe jinoe hana ituri, dia tajak, bèk tapeugah jioh, hai Bireuen tajak. Watèe tanyong pat gampông, Simpang Mamplam, pat lé Simpang Mamplam nyan? Ya, kan Simpang Mamplam, kan tahu jak tahu, Simpang Mamplam ke mana? Simpang Mamplam di mana? Teuleubuet tapeugah pat tinggai. Di Samalanga tapeugah. Dia tapeugah Simpang Mamplam, pai tapeugah dia kata. Hana ituri, ya. Ha, payah taperkenal dia kata, hai Simpang Samalanga. Bukan Samalanga. Nyan ai Bireuen tajak hana ituri tajak. Nya, nyang keujeuet meunyoe kana dayah lam gampông, gampông geutanyoe ka teukeunal deungon beureukat dayah. Gampông keucamatan geutanyoe ka masyhur bahkan seluruh dunia. Lagèe tanyoe tapeugah haba malam nyoe, nyan pat taduek, nyan trok keudeh. Ha, trok bak Abu Syik ureueng gasien keudeh. Gara-gara nyoe media nyoe, ya. Ha. Ka rhot keudeh bai keu ka meunasah masjid. Keempat. Jadi, kembali ke bunoe cerita, ureueng Madinah nyoe maju pikiran. Ka geuteupeue Nabi Muhammad nyoe sidroe ureueng leubeh. Nabi Muhammad nyoe sidroe ureueng cerdas. Meunyoe kon cerdas, hana mungken jeuet keu rasul. Nyoe payah tateurimong. Walaupun awak Makkah nyoe hai teurimong. Maka beutôi lagèe prediksi. Ho sidroe maju, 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 maju. Ya, sehingga Islam bak watèe nyan kuat. Punya saboh komunitas, punya saboh kekuatan. Sehingga dengan kekuatan nyan, geupeutakluk kembali kota Mekah. Meunyoe barokon talo Nabi, ditindas sahabat Nabi lé awak Mekah. Jinoe ka tunduk kembali jinoe awak Mekah kepada Nabi, Karena Nabi nyoe ka na saboh keukuasaan. Ha, ka le ureuëng Islam. Ha, maka ék geupeutaklok geukheun Fathul Makkah. Ha, tapi Nabi hana dendam. Nyan musoh-musoh lama mantong neuturi nyang tiep-tiep Nabi mantong geuduek. Ha, Nabi hana dendam. Khem-khem nyan tiep tanyoe beureukat. Jinoe ka tundok, ka meunyeurah. Ya, Nabi hana dendam. Nyan keuh, nyan jadi Hijriah nyoe, hijrah Nabi nyoe peunoh seujarah politik, peunoh seujarah pendidikan. Maka dari thon hijrah nyoe keuh geumulai tahun baru Islam. Ha, deungon taingat hijrah, ha, teuingatlah keupada peuristiwa Nabi, ha, dikala bak awai-awai geukeumbangkan Islam. Maka, hijrah Nabi nyoe, konteks hijrah Rasul nyoe diabadikan dalam kalender Islam sampai at jinoe. Nyoe sibagai indikator indikasi nyang bahwa hijrah nyoe, ha, sibagai seujarah nyang peunteng, seujarah nyang agong, ha, dalam Islam. Ha, nyoe seukeulumit daripada seujarah lahirnya tahun Islam. Teuma jinoe tatanyong di gata. Peue makna teuma hijrah? Hijrah seucara etimologi meunyoe kheun basa kuliah. Hai, lôn na kuliah juga. Dia betul. Seucara etimologi, seucara peugöt istilah kuliah nyoe, ha, kuliah. Hijrah nyoe berpindah dari satu kota kepada kota yang lain. Tetapi secara terminologi, secara bahasa boleh kita luaskan atau boleh kita umumkan makna hijrah, perpindahan dari satu suasana kepada suasana yang lain, dari satu kondisi kepada kondisi yang lain. Nyoe hijrah secara umum. Maka oleh karena demikian, lewat geutanyoe peringati thon Hijriah, thon Islam baru nyoe, mari sama-sama kita berhijrah. Arti jih, kita robah diri kita dari hana gét kepada nyang gét, dari nyang gét kepada nyang leubeh gét. Apakah dalam ibadat geutanyoe kepada Allah, dalam hubungan kita kepada Allah, ataupun dalam hubungan kita sesama manusia lewat akhlakul karimah? Meunyoe barokon geutanyoe kureueng ibadat, nyoe mari geutanyoe tatingkatkan kualitas ibadat. Meunyoe barokon geutanyoe hana ibadat seucara totalitas, hana ibadat sama sekali, coba buka mata até geutanyoe ibadat keupada Allah. Hana peue taharab keu syeuruga tinggi meunyoe tan amai pané na neubi. Adak miseue kapai di ateueh bukét, pakriban jeuet tapeulayeue. Tarjun najah wa lam tasluk masalika, inna safinata lam tajri alal yabas. Bék taharab syeuruga tinggi, meunyoe tan amai pané na neubi. Adak miseue kapai di ateueh bukét, pakriban jeuet tapeulayeue. Nyan. Hana ibadat, keuban taharab syeuruga tinggi beumeurumpok. Ha, maka oleh karena demikian, meunyoe peureulée keu syeuruga, beuna ibadat geutanyoe keupada Allah. Ha, tingkatkan grafik taat geutanyoe keupada Allah. Keumudian watée kheun ibadat, ha, ibadat ritual maupun ibadat sosial. Ya. Sabab ngon ibadat keupada Allah mantong, han mungken tanyoe tamong syeuruga meunyoe hana tairingi deungon ibadat sosial. Lôn peugah seujarah bacut teuk, Masa Nabi Allah Musa, jamaah. Nabi Allah Musa bak saboh uroe reuncana neujak jak keudeh Bukét Tursina. Sabab Nabi Musa nyoe neubri keuleubihan lé Allah, bisa berdialog dengan Allah tanpa perantara. Jeuet peugah haba langsung ngon Allah. Ya, jadi, bak saboh uroe neujak keu Bukét Tursina, teungoh neujak-jak, neutamong gampông, neuteubiet gampông, tamong gampông, teubiet gampông, deuh neukalon sidroe ureuëng abét, sidroe abét. Deuh neukalon sidroe ureuëng hamba Allah nyang ka geuibadat, bacut kureueng 400 thon geuibadat keupada Allah. Lalu Nabi Musa mendekati orang abid tersebut. Maka berdialoglah Nabi Musa dengan ureuëng abid. Neutanyong bak ureuëng abid, "Peue buet droen disinoe?" "Hai lôn, lôn ibadat keupada Allah, lôn meuzikir, lôn wirid sabe geuduek saboh batée. Batée itam nyang ka rayeuk, bak geuduek-duek ateueh batée nyan, batée nyan ka lhok, meunyoe basa geutanyoe, ka lhok batée bak geusujut ureuëng abid bunoe. Dawa ureuëng abid bunoe, ya, ka itam, ka teubai bak geusujut sabe ateueh batée." Lalu geutanyong lé Nabi Musa. Nah, kemudian, bunoe nyan bukon nyan bak kayée tu ka abéh timoh uteuen tu, bak teumpat-teumpat lingka naleueng ka abéh timoh tu. Man makanan, makanan boh kayée geupajoh. Nah, watée rhot boh kayée geucok geupajoh keu makanan, keu ié grah, preh rhot ujeuen. Nah, watée ka rhot ujeuen geuha babah, nah, asai ka basah mantong kerongkongan ka jeuet. Kemudian geutanyong lé Nabi Musa, "Padum thon ka neuibadat?" Jaweueb, "400 thon bacut kureueng, Rasulullah lôn ibadat." "Man ho reuncana neujak?" "Hai reuncana lôn, lôn jak Bukét Tursina. Reuncana untuk munajat ngon Allah, berdialog ngon Allah." "Oh, jeuet. Watée trok Bukét Tursina, neukirém saleuem lôn, tanyong bak Allah. Lôn cukôp treb ka lôn ibadat, lôn berbakti keupada Allah 400 thon, tanyong syeuruga peue geubri keu lôn. Nya, peue syeuruga geubri keu lôn, pat geupeuteumpatkan lôn teungoh watée maté lôn." Gét jeuet lôn peutrok haba saleuem gata. Geubeudôh geujak aju Bukét Tursina, meurumpok lah ngon Allah, "Ya Allah, Rabbul Alamin, ilôn teungoh lôn jak-jak bunoe bak saboh gampông meurumpok ngon sidroe ureuëng abét. Cukôp teuga geubeuzikir, geuibadat 400 thon ka. Man amanah droeneuh nyan, geuyue tanyong peue syeuruga neubri, ya Allah, keu gobnyan. Syeuruga tingkat padum neubri keu gobnyan." Oh, meunoe tajaweueb. Nyan tapeugah ju bak si abét nyan, walaupun ka ibadat 400 thon, jih lôn peutamong neuraka nyang paleng peunoh siksaan. Tahu geutanyoe Nabi Musa? Kon lagée geuprediksi, hai dumnan treb ka geuibadat, watée neujaweueb lé Allah, lam neuraka. Anggapan droe bunoe syeuruga, syeuruga teuh, watée geujaweueb lé Allah, lam neuraka paleng hina lôn tamong. Beudôh Nabi Musa, woe peugahlah bak ureuëng abét meunoe, ka lheueh lôn tanyong, ka lheueh lôn tanyong bak Allah, peue nyang yue tanyong di droeneuh. Maka ban jaweueb Allah, meunyoe lôn peugah takot pangsan lôn teupaki. Hana peue neupeugah laju. Nah, ilôn siap lôn teurimong, peue nyang ka jawaban daripada Allah, siap lôn teurimong. Meunoe, neupeugah lé Allah, walaupun droeneuh ka 400 thon ibadat, tapi droeneuh neupeutamong neuraka lé Allah. Alhamdulillah, hana peue keuban nyang ka neuputuskan lé Allah. Geusujut syukur lé ureuëng abét bunoe. Beudôh geuwoe Nabi Musa. Kemudian bak kali nyang laén geujak lom Bukét Tursina. Geujak Bukét Tursina tu. Nya, watée trok Bukét Tursina, neutanyong lom lé Allah. Nya, neutanyong lom lé Allah. Oh, meunoe, watée ka neujak Tursina meurumpok. Nah, meurumpok lom deungon ureuëng abét meunoe. Ureuëng abét lôn reuncana lôn jak di ateueh Bukét Tursina. Oh jeuet, neutanyong lom. Neupeugah sa bak Allah, neutanyong bak Allah. Lôn meunyoe ka geupeutamong lam neuraka, nyoe tuboh lôn, tuboh kasar nyang buet nyoe beugeupeuraya lé Allah. Keuban cara bék na geupeutamong tuboh nyang ka raya nyoe lam neuraka, bék na lé hamba Allah na ruang untuk peutamong lam neuraka. Nyan neusampaikan that. Ya, nyan neupeugah lé ureuëng abét. Ha, neupeugah bak Allah, lôn meunyoe ka geuhuköm lôn lé Allah lam neuraka, peurmintaan lôn tuboh nyang kasar nyoe neupeurayeuk bila neutiek lam neuraka, bék na lé ruang, bék na teumpat ureuëng-ureuëng nyang laén untuk geupeutamong lam neuraka. Bah lôn sidroe lam neuraka. Hamba-hamba Allah nyang laén beuseulamat, bah lôn rasa. Ya, beudôh lah Nabi Musa jak lom meunajah ngon Allah. Ya Allah, peurmintaan ureuëng abét, meunyoe Allah ka putuskan gobnyan peutamong neuraka, man saboh peurmohonan gobnyan. Badan gobnyan nyang buet beuneupeurayeuk, ya, teukeudi neupeutamong lam neuraka, bék lét lé ureuëng laén, bék na teumpat lé teumpat ureuëng laén. Oh jeuet nyang meunan. Ya, tapeugah that bak ureuëng abét nyan, ilôn ka beurubah. Ya, meunyoe beureukat reuncana gobnyan lôn tamong neuraka, nyoe uroe nyoe gobnyan ka beurubah lôn, cita-cita lôn, bukon reuncana lôn nyang bahwa gobnyan jinoe geupeutamong, lôn peutamong dalam syeuruga tinggi. Ya. Man pakon, ya Allah, meunoe, meunyoe beureukat jih diibadat keudroe mantong, hana ipike keu ureuëng laén, nyang na geuteupeue gobnyan tok keudroe geumeuzikir, geuseumayang. Masyarakat-masyarakat di gampông, di bukai peulaku hana peureulée tahu gobnyan. Uroe nyoe gobnyan ka beurubah niet gobnyan, ka ingin geupeuseulamatkan hamba-hamba Allah nyang laén. Maka kareuna ka beurubah niet ureuëng nyan, kareuna cita-cita gobnyan kon untuk ibadat keudroe geuh mantong, ingin geupeuseulamatkan ureuëng laén, ingin ureuëng laén beubahgia, lagée reuncana gobnyan, maka lôn pih uroe nyoe ka lôn peugét peurubahan, berarti gobnyan reuncana lôn peutamong neuraka hana jadi, jinoe gobnyan akan lôn peutamong dalam syeuruga tinggi. Nyan, bunoe. Maka tacok keusimpulan lah, tamong syeuruga geutanyoe kon ngon ibadat keupada Allah mantong. Bahkan peureutôh thon ka ibadat keupada Allah, hana peutamong syeuruga lé Allah. Gara-gara hana ibadat sosial, hana peka terhadap ureuëng laén, hana peurhatian geutanyoe keu ureuëng-ureuëng laén. Ha, hana tamong syeuruga lagée ureuëng abét bunoe. Maka oleh karena demikian geutanyoe dalam beribadat kepada Allah nyoe, di samping ibadat kepada Allah beuna, ibadat sosial pun beuna cit. Ya, toh ibadat sosial, ibadat nyang mengalir manfaat keu ureuëng laén. Ibadat-ibadat nyang ili manfaat keu ureuëng laén nyoe leubeh afdal daripada ibadat nyang hanya manfaat keu droe geutanyoe mantong. Toh contoh, nyoe keuh lagée buet seumeubeuet. Nyang gurée-gurée geutanyoe nyang ka na iéleumé geubri lé Allah geupeusinggah ala kadar. Deungon iéleumé nyan geukeumbangkan geubri keu ureuëng laén uroe malam. Nyoe keuh ibadat sosial. Kadang ngon ikhlas gobnyan geupeuseulamat gob, geubri iéleumé keu gob, kadang ngon nyan gobnyan seulamat singoh di alam kubur. Ngon iéleumé nyang geusumbangkan keu gobnyan keuh, kadang-kadang seulamat gobnyan singoh di uroe akhirat. Nyang keujeuet, ibadat sosial nyoe leubeh gét daripada ibadat ritual. Ibadat nyang keumbali mengalir manfaat keu ureuëng laén leubeh afdal daripada ibadat nyang hanya manfaat keu droe geutanyoe mantong. Maka oleh karena demikian, lewat momentum peringati thon baru Hijriah nyoe, mari geutanyoe menjadi sebagai spot bagi geutanyoe, menjadi semangat bagi geutanyoe dalam perjuangan geutanyoe, dalam beuet geutanyoe, dalam seumeubeuet meunan cit. Geutanyoe teungoh tabeuet beuna cita-cita geutanyoe lôn beujeuet keu ureuëng seumeubeuet. Sabab dua boh glah sagai, beuglah keudroe, beuglah keu. Tacita-cita lam até, cita-cita nyang tinggi. Lôn, ya Allah, Teungku, nyoe teungoh lôn beuet. Beu-ék, ya Allah, teungoh lôn bi keu ureuëng laén, beu-ék lôn peubuet ureuëng laén. Nyan meunyoe nyan cita-cita geutanyoe, insya Allah neukabulkan lé Allah. Ban ka jeuet taseumeubeuet teungoh, ka mengalir manfaat keu ureuëng laén. Ilmu nyang manfaat, nyang tabi keu umat masa lam donya, walau ilmu nyan sigra Fatihah, pahala berlimpah dari Rabbana. Teuma nyang keudua, ilmu manfaat nyang tabi keu umat masa lam donya, walau ilmu nyan sigra Fatihah, pahala berlimpah dari Rabbana. Nah, walau sigra Fatihah, tapi ureuëng laén nyan terus mengalir pahala keu geutanyoe lam kubu. Maka nyan mantong,